Ovo je priča. Priča o ljubavi. Ljubavi tako velikoj, tako čistoj, da predaje sebe. Osuda, bič, trnje, nasilje, muka, poniženje. Bio sam Juda, bio sam Farizej, bio sam Petar, a bio sam i Pilat. Moj grijeh te pribio na križ. Moj grijeh te slomio srce. Ali nisu ga na križu čuvali čari, nego ljubav prema meni. Izdahnu. Isus je umro. Svršeno je. Ti dođi križu, jer nedjelja